beribai sagori kerike romjaka amchai nino khoroksa patwa sikla o patwa sikla ni mung ungkha bapon bodro pati mung ungkha bisalgor bypass lamao saimanka bisalgor English medium rungnok ni rem chuko pori tongnai khoroksa burino phusirwoi borokri thayatlang thangka tai bono sakmusma tongnan bagai saithaka osikla o pati mungna amchai ni borok nugui olumphot chalano romuni naimathani yago yapharka rungnogo rung choli tongmani jarawo obahake umor soksike brui bahake rungnokni ongkhoroi obahake phatarni chalabaikhe tomung sayani halogo krungkha aunatoi koktoma singna thangkake rungnokni headmaster Chandan Kumar Debnath mungsak khub khingliya koktoma thunai rong bwskango sathai kalaio bisalgor bypass lamao sikok mangkhok nokkhoboi kwbangma mahai raja saithai samung khaijagi tongo salkadonga romino obotoi jarawo rungnokni umor soksukya sarairo bypass lamao thangai obahake raja saithai khe dadak sidak romjongmani ulo rungnokni bwkhaktui tamo yapri sejangno obonotoi tabuk sinama jago amsaini lukrok আমাদের রায় আছে না এমন জানা